Pemirsa, 32 bangunan rusak diterjang angin puting beliung di 6 dusun di Desa Ngabean, Kecamatan Boja Kendal pada Rabu sore. Tak ada korban jiwa, namun satu orang mengalami luka berat akibat tertimpa puing bangunan. Angin puting beliung menerjang 6 dusun di Desa Ngabean, Boja Kendal, yakni Dusun Kalikatok, Ngabean, Kliwonan, Bulu Mesu, Ngloro, dan Ngelaran. 32 bangunan rusak, diantaranya rumah, tempat ibadah, bangunan tempat usaha, serta 2 gapura. Seorang warga terluka akibat tertimpa material rumah hingga dilarikan ke rumah sakit. Warga yang rumahnya tidak bisa ditempati terpaksa mengungsi ke rumah saudaranya yang tak jauh dari lokasi. Menurut warga, angin puting beliung terjadi pada Rabu sore saat hujan deras disertai angin. Angin deras. Pak, ada berapa rumah atau berapa dusun Pak yang tertimpa musibah ini? Satu desa itu ada 6 dusun. Dusun mana saja? Dusun Kliwonan, Ngabean, Ngularan, Bulu Mesu, Kalikatok, 6 dusun. Pak, ada korban jiwa nggak Pak? Korbannya hanya satu Pak, itu yang di Kliwonan, di RT 1 RW 3. Sekitar habis itu Pak, jam 3:30. Saat itu ada hujan angin atau gimana? Ada hujan angin. Ya, yang di rumah cuma bapaknya aja. Oh. Nah, itu bapaknya aja yang di rumah. Tapi tidak kena apa-apa Bu? Langsung lari atau gimana? Ya lari, tangannya tahu kena asbes atau kena paku nggak tahu, tapi ya jahitan 14. Jadi bencana alam puting beliung, dampaknya ada 26 rumah terdampak, 24 itu dampaknya ringan dan 2 itu sedang sampai berat. Jadi hari ini kami beserta rekan-rekan Forkompimda, Pak Bajari, Pak Kapolres dan Pak Dandim dan juga OPD terkait. Kita langsung melihat ke lokasi, kita memastikan bahwa situasinya kondusif. Artinya alhamdulillah hari ini masyarakat semua tidak ada